Okay, hello everyone. Pini ke kadokave ta kamatha parsik pik nangji arni lo, athe pini ke lake Lok Sabha election lo mate MP election lo, lasi neli sitame la information, voter information slip cheponpo. Neli adol kesopik a-votes jokdunpo. Labangso alo lake 500, 1000 chot kali. Neli kejokdun vekji lapen anam enji vek pulotangte ko-an ne alakh si leji. Sitame pini labangso alo lake neli akejoi pensi neli ning chingsam ha candidate aphan jokdunpo akejoi pen. Si to. Non dak pen barpo hadak polling station an. Tangan no. Nekeng pensi dampo, athe labangso polling station pen nelitum hem ke tebok pilo pusi. Nanglitum ta methang ador sopik a-votes jokdunnon, methang komatsi nangkeraiji ma, komatsi ilitum Karbi akhei alam parliament along ron kechedan unji ma, labangso alam ron thama itum alam komatsi hadak pachethang unji ma, labangso amonit aphan le nangtum ador sopik a-votes jokdunnon. Pura lo ma? Mahan lo jok ke? Mahan lo jok ke? Kisi arjan lo. Kisi arjan di? Oh, highway di kisi? Oh, oh, to. Koson lo jok-et lo ma nangtum ke? Komat atum aphan lo? Than thelo di? Oh. So, jok-et lo ma nangtum ke? Jok-et lo ma? Jok-et lang di. So, ding jok-et lo ma nang? Jok-et lo ma? Mahan lo jokpo? Kisi arjan. Okay, non polling station nangle along ke methang ador sopik a-votes kejok lo pulang ke ke. Monit dopik lang non ke yo. Non hapu alangli ta kejok dampo ke mat aphan pone labang ching dolo hadak pabin chek ke. Silo. Iya. Akido along ke tit pu, joktang along ke labang ke. Joktang along non ako puthot, ako pinso vangthupo. Lapai jokdam thupo ke non hadak. Komat party aphan tong berdam pone. Lor chenam damlo ya tu. Komat party aphan tong jok pone chinilo. Akido along jok alang lo, tang along ke lata. Non ke hapu ako. Haso sarpi pa jokdam thupo. Kejok itum monit ding, dopik lang ding olang. Neli kedo ke hello pik alang jo. Lapu hello chilun lang neli kedo ke. Lake ante polling agent atum lo. Jokje lang pheko nang mo pen da. Jokje lang jok lang kechevan tang ko. Oh, jok. Non si jok lo mo. Ne men ke Sarmen Tokbi. Oh. Jokje lang jok. Oh, kalang, kalang. Jokje la PS right wing pen. Oh, right wing pen. Oh, oh. Yo. Jok longvek puli di. Mo pen karjap tebok muchot lo non ke. Kejok longpo. Kejok longpo, jok longpo non ke. Ador sopik a-vote. Neliphan ta apor nangripo. Non bang kethom, bang throk le parlote kelelo. Penang an karjapdun pen neli ador sopik a-vote pi-etlo non ke ke jo. Ha? Pilo? Kejok an rule hai. Monit do-olang, sitame votes pi-etlo. Ador sopik votes tangka pen chelarle pin votes lo neli kepidun ke. To. Okay. Vote jokdet pen non ke hem dampo neli. Pini si first time lang, first experience lang neli labangso vote kejokdun ke. Neli sono ning arong muchotlo, aphrang aphrang kevang along si thekdunlo, sitame mate kelangdun sitame pini ke ne methang a-vote lo, pini MP election pensi neli vote bangso vote kejokdun long chenglo. Lasi to, komat tong hai pare labang ke chinidetlo, lasi pini a-vlogs. Mate labangso vote kejokdun election ke, vote kejokdun vlogs ke lasi kangtong pulo. So see you next video. Thank you so much. Bye bye. Kardom.